Şiddetli bir araba kazasında aniden oluşan darbe, başınızın şiddetle geriye doğru savrulmasına neden olabilir. Bu şiddetli hareket, kafatasını boyuna bağlayan bağların ve kasların gerilmesine ve yırtılmasına yol açar. Bu ayrılma, omuriliğe ciddi zararlar verebilir. Bu durum, kafatasının cildi yırtmadan omurgadan ayrılmasına, yani kafanın kopmasına neden olabilir. Eğer bu durum hemen tedavi edilirse, düşük olasılıkta olsa cerrahi müdahale ile hayatta kalmak mümkün olabilir.